Ziouc zuqc suiv nor ga'naaiv njiec ndiev bei, mienh yietc zungv youz ndiev hnangv ndau jiex maiv maaih mienh. Mbuo suiv norm ga'naaiv njiec mingh nitv fatv deix ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo biaux mingh haaix. Ok, naaiv mbuo jiez gorn daux gaux oc. Mbuo jiez gorn mbuo daux gaux korv norm ziangh hoc oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih. Ziouv nyei mbuox za'gengh hlang jiex nyei mbuox, nernh jiex nyei mbuox, horpc zuqc dauh dauh fingx-fingx mienh horpc zuqc taaih Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih ndorm yietc zungv mienh muoz-doic jiu-baang doic yaac duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Nzuonx taux singx dinc ih zanc yie mbuo yaac gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv qaqv, gapv yie mbuo nyei singx qiex, baaux nzung ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun yie mbuo, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo baaux nyei nzung yietc zungv ceng Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo ih ndorm koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi jiu-baang hmuangv doic yietc zungv nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv dongh nernh nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh oc. Ninh yaac baengh fim nyei Ziouv. Laengz zingh bun mbuo yietc zungv aengx haih duqv buangh doic yietc norm leiz-baaix jiex, bun mbuo maaih baengh orn nyei mingh zoux gong lorz haaix mingh daaih oc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv souv jiez sin daaih baaux nzung longc nzengc Ziouv bun mbuo nyei qiex oc, baaux ceng ninh. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Haaix zanc maaih njien-youh mbuo yietc zungv a'hneiv. Haaix zanc maaih sic fai kouv naanc zoux bun dauh dauh juangc jienv zaangc. Ninh deix jangx haic biaux yangh nzengc taux ziangh hoc, biaux nzueic haic weic zuqc baac hnoi ziux jienv jangx. Ninh mbuo benx ziangh hnyouv oix zipv Ziouv nyei norm, bun mbuo ganh ganh zoux gong maaih lauh Yesu aengx oix daaih aqv. Ziangh weic Giduc zorqv en sieqv bun, hnyouv caux jienv sin, fongc horc benx sieqv bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv qaqv gapv hnyouv dongh eix. Mbuo mingh buangv siepv-siepv maaih bungx mbienv maaih gamh nziex mienh. Ziangh weic Giduc zorqv en sieqv bun, hnyouv caux jienv sin, fongc horc sieqv bun Ziouv, bun maengc bun Ziouv, zunv dingc hnyouv ganh mbuo nyei Ziouv, dongh ceng hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv. Se gorngv mbuo naaiv nzauh heix ziangh hoc haaix zanc, hnoi-nyieqc hnoi-nyieqc biaux lopc jiex ndaauv Ziouv waaic, siepv-siepv mbuo mienh taux Tin-Hungh nyei zien hnamv, yie daaih yangh Ziouv nyei jauv yietc liuz yietc seix maiv haih goiv yienc. Ziangh weic Giduc zorqv en sieqv bun, hnyouv caux jienv sin, fongc horc benx sieqv bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo dingc hnyouv gan mbuo nyei Ziouv, dongh nzengc hnyouv hnamv zieqv zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv. Nzunc baav mbuo nyei win-wangv se mv zeiz haaix dauh orqc, mbuo ganh nyei aapv eix, mbuo ganh nyei oix, mbuo ganh nyei eix dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo oix nyei zoux bun mbuo baeng mbuo maiv haih gan Tin-Hungh nyungc orqc. Mv zeiz zanc-zanc gorngv win-wangv se haaix dauh orqc ganh nyei. Zueiz haic nyei Ziouv Yesu, Ziouv dongh maanc muotc nyei Ziouv, Tin-Hungh nyei Dorn, yaac benx mienh nyei Dorn. Yie kungx hnamv Ziouv Yesu, yie kungx mbuoqc horngh Yesu, Ziouv dongh yie nyei njang-laangc njien-youh. Yie kungx caux yiem ndau-baeqc, zuqc meih nyungc-nyungc cuotv daaih, yiem yie caux biangh zungv za'gengh zueih haic. Mv baac Yesu gauh zueih, Yesu za'gengh cing-nzengc, Ziouv bun yie nyei hnyouv oix seng mingh. A'hnoi zanc-zanc ziux jaax, zanc-zanc gengh zueih nyei, yaac caux ziex dorngx yiem ndaamv-lungh nyei heh. Yesu za'gengh jangx jiex, Yesu gauh cing-nzengc jiex mbuo nyei dorngx. Bun mbuo nyei maengc ndorm-ndorm oix dor-ziec Ziouv, saauv mbuo nyei fuqv dongh Ziouv hnoi-hnoi bun mbuo duqv longx nyei orqc. Maiv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei banh zeic, mv baac nyungc-nyungc dongh dauh dauh mienh dongh mbuo duqv caux ninh mbuo benx doic fai hnangv nor, naaic se Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh bun naaic deix mienh maaih hnyouv caux mbuo benx doic yaac hnamv bun mbuo zanc-zanc oc jangx jienv. Norm ziangh hoc tov fongc horc guanh cuotv. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ziouv, meih gengh longx haic bun yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo yiem kuh yiem nyei dorngx, kuh yiem nyei deic-bung. Ziouv aac, yie mbuo gengh buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix, ndorm-ndorm muonz-muonz horpc zuqc ceng meih, horpc zuqc taaih meih. Ziouv, bun yie mbuo bun da'nqaang yaac buangv hnyouv buangv eix nyei, a'hneiv nyei bun, yaac dorh deix nyaam mingh zoux Ziouv nyei gong yiem gormx lungh ndiev. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc, yie mbuo taaih Ziouv, ceng Ziouv, hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. zipv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Tov dorh ziex Ziouv nyei en bun ninh nyei ndoh dorn, njiec daaih tengx baamh mienh, ceix laaix hnamv bun mbuo duqv gaux nyanc, yietc liuz maiv gaux nyanc, yaac maiv zuqc nzauh heix, maiv biauv yiem yaac maiv zieqv duqv diev, lungh muonz duih mbiungc njiec, yungz gaengh zuangx, lingv mbengx ong maaz se, kuv yietc zungv haaix dauh daaih zipv Ziouv Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei baengh orn. O Tin-Hungh, meih hiuv nyungc-nyungc, tov korv-lienh o Ziouv, tov korv-lienh yie. Yie se zuiz-mienh oix fu-sux meih, oix zoux meih nyei nouh, taaih meih nyei mengh hoc, tov bun meih nyei Singx Lingh dorh yie. Haaix zanc yie oix zoux yietc nyungc-nyungc, tov Ziouv zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv. Yie oix fungx yie ganh nyei maengc bun meih weic yie jauv-zaeqv. Juangc jienv baaux nqa'haav laai diuv oc. Ziouv Yesu nyei mbuox gengh longx haic. Ziouv nyei mbuox gengh nernh haic oc. Kungx mbuo longc ninh nyei mbuox, ninh bun lingh yietc zungv dongh sienx kaux ninh nyei mienh longc ninh nyei mbuox, dengv ninh nyei mbuox zorc baengc fai ziex nyungc dongh mbuo baengc kaux Ziouv nyei mbuox, ninh nyei mbuox za'gengh henv jiex, nernh jiex nyei Ziouv nyei mbuox. Yesu, yie buangv hnyouv ceng meih nyei mbuox. Yesu, jiez gorn setv mueiz yietc liuz ziepc zuoqv. O Yesu, meih daaih weic nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Meih nyei mbuox gengh longx jiex yiem naaiv lungh ndiev. Yesu, aengx daux gaux wuov dauh Tin-Hungh. Yesu, hnamv yie, njoux yie, dorh yie faaux lungh. O Yesu, yie mbuo gapv qiex ceng meih baaux nzung. Meih nyei mbuox gengh longx jiex yiem naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh, tengx zuqc hnamv yie, hnyouv yie, dorh yie faaux lungh. O Yesu, yie mbuo gapv qiex ceng meih baaux nzung, meih nyei mbuox gengh longc jiex yiem naaiv lungh ndiev. Aengx gorngv nzunc oc, baengh orn ndorm yietc zungv mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? Aamen, aamen. Wuov, za'gengh hnangv diuh nzung gorngv nor, Yesu nyei mbuox za'gengh longx haic bun mbuo oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun Yesu njiec taux baamh gen daaih wuov. Mv zeiz dorh kuv fienx daaih mbuox mbuo hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei waac aengx orn mbuo nyei hnyouv. Sienx gorngv mbuo dauh dauh mienh sienx Yesu daaih, maaih yietc norm qangx mbuo duqv orn jiex hnyouv yiem ganh dauh fai yiem Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo duqv orn hnyouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo haiz hnangv nor, mbuo haiz kuh yiem hnyouv mv zeiz? Mbuo nzauh nyei qangx, mbuo maaih nyei baengc fai mbuo maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv wuov, maaih mienh caux mbuo gorngv waac, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, dorh Yesu nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, dorh wuov Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, haiz zoux bun mbuo hnyouv kuh yiem mv zeiz? Oc, maaih nyei fai? Yiem naaiv mbuo mv maaih haaix dauh, maaih haaix dauh gorngv yie mv gaengh duqv Tin-Hungh orn jiex yie nyei hnyouv fai mv duqv Yesu nyei waac orn jiex yie nyei hnyouv. Yie ganh duqv camv haic oc. Ndorm muonz mbuo haiz wuov maaih qangx mbuo, wuov mbuo haiz hnyouv huaang, hnyouv nzauh fai mbuo haiz mv hiuv ganh nyungc, ganh maaih norm feeling haiz haaix jangx mv dongh diuc, mv hnangv loz wuov, ganh haiz maaih diuc jauv kangh jienv mbuo fai hnangv nor, zoux bun mbuo haiz hnyouv mv kuh yiem wuov maaih nyei fai oc? Mbuo haiz jiex hnangv naaic nyei fai? Hnangv naaic nor mbuo mingh lorz haaix dauh? Se gorngv mbuo ganh nduqc laanh mienh, mbuo ganh nduqc dauh mienh hnangv nor, mbuo mingh ndongc wuov mangc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, lorz Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, haih tengx duqv mbuo oc. Se gorngv mbuo maaih haih nziaauc doic, mbuo mv haih doqc Ging-Sou fai mbuo mv hiuv duqv nzaangc, mbuo mv haih doqc nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo caux mbuo gorngv waac, mbuo haih orn mbuo nyei hnyouv oc. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh mbuo nduov maaih qangx duqv orn jiex ganh dauh nyei hnyouv, mbuo duqv caux ganh dauh gorngv taux Yesu nyei jauv, orn hnyouv taux nduov ninh mbuo nzauh nyei jauv, bun ninh mbuo haih duqv kuh yiem hnyouv. Mbuo yaac maaih qangx duqv mienh hnangv nor nduov orn mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic ih ndorm nyei Ging-Sou oix dorh mbuo daaih mangc taux nduov Fi^lipv^poi Ging-Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Naaiv Fi^lipv^pien wuov da'nyeic zaang naaiv. Naaiv se benx wuov Baulo duqv orn hnyouv nyei jauv oc. Baulo duqv orn hnyouv yiem nduov mv guanh janx, Fi^lipv^poi janx naaiv. Dongh wuov norm ziangh hoc naaiv Baulo yiem jienv loh nyei oc, yiem jienv Lomaa Zingh, ninh mbuo wuonx jienv ninh yiem wuov. Liuz nor mv deix janx duqv haiz gorngv ninh yiem loh nor, ninh mbuo mingh mangc ninh, maaih deix mingh mangc ninh, maaih deix dorh jienv gapv jienv zinh nyaanh la'haaix, maaih deix dorh ga'naaiv nyanc la'haaix, dorh ga'naaiv mingh bun ninh orn ninh nyei hnyouv. Hnangv naaic liuz ninh duqv haiz ninh duqv yiem wuov duqv orn hnyouv weic ninh mbuo daaih mangc ninh. Nor ninh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo aengx fiev fienx mingh orn hnyouv ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem naaiv mbuo doqc oc, mbuo doqc liuz ndaangc liuz mbuo daux gaux. Fi^lipv^poi da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc oc, yie mv jangx tiuv. Mv baac naaiv nduov yie nduov an jienv deix naaiv mbuo yietc kang yietc kang nyei mingh hnangv oc. Da'yietv yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc gauh jorm hnyouv. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, korv-lienh laanh, laanh korv-lienh laanh nor, tov bun yie, yie an jienv Baulo mv joux waac, naaiv se Baulo gorngv nyei waac oc. Tov bun yie njien-youh taux daauh. Tov bun yie maaih njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh hnamv laanh yaac laanh zuqc horpc fiem dongh eix. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv, Baulo duqv orn hnyouv ninh mbuo oc. Ninh yaac gorngv duqv taux gorngv orn hnyouv, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo caux Yesu dongh diuc hnyouv, maaih jorm hnyouv yiem Yesu mbu'ndongx qangx, hnangv naaic mbuo haih duqv qangx, haiz mbuo haiz jorm hnyouv, haiz njien-youh kuh yiem, zeiz nyei haah. Mbuo la'kuqv mbuo nyei nzauh. Se gorngv mbuo maaih nzauh nyei ziangh hoc mbuo juix bun Tin-Hungh mi'aqv, mbuo funx gorngv naaiv benx Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz. Hnangv naaic mbuo ziouc haiz kuh yiem hnyouv. Ziex nzunc yie haiz nduov hnangv yie gorngv nor, haiz hnyouv huaang hnyouv nzauh nor, mbuo ganh nduov daux gaux gorngv tov bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx liuc leiz mv kang sic. Mbuo daux gaux liuz mbuo haiz fong hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv benx haaix nyungc cuotv, hnangv janx gorngv อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด, haaix nyungc oix benx cuotv ninh daaih benx cuotv aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nor, Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei naaic, mv bun mbuo buangh jiex ndaangc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh, caux Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix dorh jienv mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh oix tengx mbuo dangv cuotv duqv mbuo buangh nyei heiv sic oc. Hnangv naaic mbuo maaih Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nor, mbuo maaih qangx mbuo haih duqv jorm hnyouv, duqv kuh yiem hnyouv yiem nduov Yesu daaih, yiem Tin-Hungh daaih oc, yiem Singx Lingh zoux gong caux mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn duqv meih mbuo nyei hnyouv se. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnamv mbuo nor, mbuo haih duqv orn hnyouv yiem naaic zeiz haac. Nziex mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo nziex mbuo mv haih duqv deix qangx, mv baac mbuo haih duqv nduov yiem Tin-Hungh daaih oc. Naaiv nduov mbuo aengx doqc mingh nduov da'faam mingh da'feix taux hmz oc. Ninh gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Jiex mingh da'luoqc mingh taux da'betv, ninh gorngv, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Taux daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc, siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv, ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh daaih ninh zoux gauh hlo jiex yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Hnangv naaiv weic taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Yesu, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh longc yie benx Ziouv nyei wuov yietc norm jaa-sic, taan Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac bun jiu-baang doic yietc zungv ih ndorm caux jienv hoqc, caux jienv wuov caangh, corng mangc deix Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie ganh se wuov se benx yietc ndunh nie hnangv, maiv maaih haaix nyungc, mv baac weic Ziouv bun yie maaih qiex tauv haih gorngv duqv cuotv waac. Ziouv yaac longc yie ninh mbuo taan dorh Ging-Sou nyei waac daaih taan bun mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei Singx Lingh ganh dorh yie gorngv nyei waac nyei nyungc, ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei yie nyei za'eix oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo mangc taux maaih biaa nyungc oc, bun nqoi daaih. Za'gengh naaiv maaih camv nyungc nyei, mv baac gorngv ndaauv daaih nor mbuo nziex mbuo kouv haic wuov. Yie รับรอง gorngv i norm ziangh hoc mbuo duqv nzuonx aqv. I norm ziangh hoc mbuo duqv nzuonx aqv. Da'yietv nyungc, naaiv mbuo gorngv taux, mbuo buatc taux wuov, mbuo duqv zipv orn hnyouv yiem Yesu Giduc oc. Da'nyeic nyungc, Baulo tov oix buatc yiem sienx Yesu Giduc nyei mienh. Yesu tov. Da'yietv naaic ninh tov, ninh oix buatc yiem Fi^lipv^poi jiu-baang fai mv fingx mienh. Mv baac mbuo daaih taan taux gorngv taux ninh oix buatc se oix buatc mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, ninh hnangv nor buatc wuov oc. Da'faam kang se Baulo njaaux taux zatv ganh njiec. Da'feix mbuo buatc Baulo saauv taux Yesu nyei fiem-fingx. Yiem naaic mbuo buatc ninh hnangv naaic saauv. Da'feix mbuo buatc Tin-Hungh bun Yesu duqv bouh faaux hlang, duqv ninh nyei mbuox bouh faaux hlang. Naaiv ninh wuov maaih biei biaa nyungc, mbuo wuov gorngv wuov bun nqoi daaih oc. Se da'yietv nyungc se daaih jangx mbuo gorngv oc, mbuo duqv zipv orn hnyouv yiem Yesu Giduc. Se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv jorm hnyouv. Se gorngv mbuo duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh. Naaiv se orn laanh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx yietc biauv mienh. Zeiz haac mbuo gorngv mbuo benx yietc biauv mienh. Mv gunv meih yiem ganh norm jiu-baang, mv gunv meih yiem ganh norm saengv, meih ganh norm deic-bung, mv baac mbuo haaix zanc mbuo yietv taux mingh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei doic sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zipv duqv mbuo longx, mbuo yaac a'hneiv duqv buatc ninh mbuo. Zeiz nyei haac. Yie ganh yie se mv zeiz mingh benx haengh douh cuotv mingh zunh doz yiem ganh norm jiu-baang, mingh mangc ganh norm jiu-baang fai mingh zoux haengh douh nyei gong. Mv baac haaix zanc yie duqv taux ganh norm jiu-baang, buatc ninh mbuo orn mbuo nyei hnyouv oc, buatc ninh mbuo zipv duqv mbuo longx, ninh mbuo zipv duqv mbuo longx, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv mbuo yaac caux ninh mbuo benx yietc biauv mienh, ninh mbuo taaih mbuo, ninh mbuo za'gengh taaih mbuo longx haic oc. Lorz wuov nyungc daaih bun mbuo, lorz wuov nyungc daaih bun mbuo. Aeqv, yie mbuo dongh nyei hnoi yie mbuo mingh taaih deic nziaauc wuov, yie mbuo mv hiuv duqv haaix dauh yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, lengc jeiv yie mbuo ganh nza'hmien buonc, yie mbuo mv maaih mienh muoz-doic cien-ceqv doic yiem taaih deic oc. Mv baac yie mbuo dongh wuov zanc yie mbuo mingh, sai miangh dorh yie mbuo mingh buangh daaih Janx-Fin-Saeng naaiv. Yie diqv dorngx mbuox ninh gorngv yie mbuo mingh nziaauc taux naaic, se gorngv ninh hiuv duqv haaix dauh dorh yie mbuo, haih maaih cie dorh yie mbuo, yie mbuo haih cingv ninh mbuo dorh yie mbuo jiex naaiv jiex wuov nor, heuc ninh bun mbuox yie mbuo, yie mbuo diqv dorngx. Ninh lorz duqv i dauh janx-dorn lunx nyei. Maaih dauh mv gaengh dorng jaa, maaih dauh dorng jaa, maaih zungv caux gauh lunx nyei dorn. Liuz wuov ninh mbuo mv deix i dauh naaiv sienx Tin-Hungh longx gau oc, sienx Tin-Hungh longx gau, ninh mbuo dorh duqv yie mbuo longx gau. Mbuo mv buatc jiex ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv buatc jiex mbuo, mv baac ninh mbuo hnamv gau yie mbuo oc, ninh mbuo dorh yie mbuo za'gengh dorh duqv longx haic. Mingh taux ninh mbuo dorh jienv mingh taux, yie mbuo mingh taux mienh laangz zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac caux jienv yie mbuo mingh zoux leiz-baaix. Mienh laangz mbuo gorngv mienh waac ninh mbuo mv hiuv duqv, mv baac ninh mbuo zueiz jienv mbuo caux mbuo muangx. Ninh mbuo buatc orn duqv mbuo nyei hnyouv camv, weic zuqc ninh mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yaac bungx hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo yaac bungx hnyouv mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo laanh maaih qangx oix zuqc orn laanh nyei hnyouv. Laanh cingx daaih nduov oix zuqc maaih haih nziaauc doic, kuv haih nziaauc doic. Mbuo gorngv kuv haih nziaauc doic wuov, benx jiu-baang gu'nyuoz naaiv, mbuo horpc zuqc dauh dauh benx mbuo nyei kuv haih nziaauc doic oc. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv horpc zuqc benx mbuo nyei win-wangv. Mv maaih, mbuo mv horpc zuqc dorh haaix dauh daaih benx mbuo nyei win-wangv. Zeiz nyei maaih qangx mbuo nduov maaih ziex nyungc issue, maaih ziex nyungc jauv-louc nduov mbuo mv haih nduov bieqc hnyouv doic weic zuqc meih hnamv ganh nyungc, yie hnamv ganh nyungc, meih nyei hnamv ganh nyungc mingh, yie hnamv nyei ganh nyungc mingh. Mv baac mbuo haih lorz hnangv janx gorngv nor, lorz nduov wuov mbu'ndongx qangx nyei jauv oc, yiem mbu'ndongx nyei jauv, mbuo haih, meih ziouc yie, yie ziouc meih, meih gapv jienv, mbuo gapv jienv benx nduov wuov longx nyei jauv oc. Nziex mv zeiz doix mbuo nyei hnyouv fai, yaac mv zeiz doix ninh mbuo nyei hnyouv fai, mv baac se gorngv mbuo haih lorz duqv yietc norm dorngx daaih nduov wuov juangc jienv benx gapv jienv, naaiv nduov wuov haih juangc jienv benx mbuo nyei haih nziaauc doic duqv nyei oc. Mbuo mv horpc zuqc gorngv meih benx nyei win-wangv, yie benx meih nyei win-wangv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mv horpc zuqc maaih win-wangv nyei jauv. Mbuo horpc zuqc maaih benx haih nziaauc doic nyei jauv. Dauh dauh zungv horpc zuqc laanh orn duqv laanh nyei hnyouv. Se gorngv haaix mbuo hiuv duqv haaix dauh maaih baengc, maaih zeqc naanc, maaih qiemx zuqc, maaih nzauh nyei jauv, mbuo benx nduov wuov haih nziaauc doic, mbuo horpc zuqc haih orn hnyouv ninh mbuo oc. Aeqv, mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo yaac horpc zuqc, ninh mbuo yaac haih daaih orn mbuo nyei hnyouv duqv nyei oc. Naaiv se laanh bangc laanh, laanh hnamv laanh, laanh nduov wuov tengx laanh, laanh dengv laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo gorngv taux orn hnyouv nyei jauv. Janx waac ninh gorngv encourage, encouragement. Naaiv se nduov wuov dengv, dengv. Liuz aqv, longc nduov wuov comfort mv joux waac, mbuo mienh waac gorngv aqc duqv faan oc. Benx comfort naaic benx kuh yiem, mv baac nduov wuov aengx ganh longc joux waac naaic mbuo gorngv longc ninh nyei nduov wuov hnamv. Yiem naaiv ninh gorngv longc Tin-Hungh nyei hnamv daaih orn hnyouv, orn mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo juangc jienv, juangc jienv nduov wuov, dongh wuov haaix nyungc benx domh zuangx nyei fai, fai benx longx nyei yietc zungv daaih haih juangc jienv longc duqv nyei wuov, daaih juangc se longc juangc nduov wuov Yesu nyei Singx Lingh. Hnangv Yesu, hnangv Ging Waac ninh gorngv, any common sharing in the Spirit. Naaiv se benx nduov wuov juangc jienv, juangc jienv, mbuo yietc zungv juangc jienv duqv nduov wuov Singx Lingh orn mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo yaac horpc zuqc maaih nduov wuov nyei laanh zoux longx laanh, bun laanh, laanh korv-lienh laanh. Naaiv deix naaiv horpc zuqc dauh dauh, mbuo horpc zuqc dauh dauh maaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo horpc zuqc maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh mienh, Tin-Hungh sienx bun mbuo daaih maaih i nyungc a'leiz oc, maaih longx nyei a'leiz caux maaih ciouv nyei a'leiz. Weic haaix diuc mbuo dauh dauh maaih i nyungc a'leiz? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo maaih ciouv nyei a'leiz? Ciouv nyei a'leiz naaic benx waaic nyei fai? Nzunc baav mbuo dauh dauh hnamv nor haaix naaic mbuo gorngv naaic benx waaic nyei jauv fai? Naaic ninh ciouv haic, ninh nduov wuov, se gorngv ninh ciouv daaih nduov wuov longc mv zuqc jauv nor, naaic benx waaic nyei oc. Mv baac Tin-Hungh bun daaih naaic, bun mbuo ciouv naaic weic haaix diuc? Self defense. Naaic benx self defense. Janx nyei waac gorngv self defense naaic se mbuo ganh oix zuqc nduov wuov borngz, mbuo ganh oix zuqc borngz. Hnangv mbuo nyei buonv-sin naaiv, Tin-Hungh bun ziangx nziaamv-siqv caux nziaamv-baeqc. Nziaamv-baeqc nyei gong naaic ninh benx borngz baengc, tengx mbuo borngz nduov wuov baengc bieqc mbuo nyei buonv-sin naaic, ninh tengx mbuo borngz. Naaic ninh mbuo longc benx nduov wuov self defense. Hnangv naaic cingx daaih mbuo nduov wuov janx gorngv nzunc baav mbuo haiz wuov ndau mun ndau mun naaic, janx gorngv naaic, it's a good thing or it's a bad thing? Longx nyei fai mv longx? Se gorngv mbuo, ninh huv jienv mingh mv baac mbuo mv haiz mun naaic, mbuo mv hiuv mv zeiz. Oc, beiv hnangv taux cancer naaic, gu'nyuoz ninh butv jienv mingh, butv jienv mingh, mbuo mv haiz mun naaic, naaic longx nyei fai mv longx? Weic zuqc ninh mv mbuox mbuo. Baengc nyungc-nyungc baengc ninh yiem butv faaux mbuo nyei buonv-sin daaih naaic, ninh maaih yietc norm symptom mbuox mbuo. Janx gorngv heuc listen to your body, muangx gaax mbuo nyei ganh, meih ganh nyei buonv-sin hnangv haaix nor. Meih nyei buonv-sin hnangv haaix nor mbuox meih. Meih haiz nduov wuov henh gau wuov meih haiz hnangv nor, mv baac ih zanc meih haiz ganh nyungc diqv dien mi'aqv. Hnangv nor nor meih oix zuqc mingh buangh janx-mor tengx meih zaah. Mbuo ganh mv haih zaah mv cuotv. Oix zuqc mingh baeng nziaamv bun janx zaah, cingx daaih zaah duqv cuotv oc. Hnangv naaic mbuo maaih nyei yietc zungv naaiv benx longx nyei. Se gorngv mbuo haih longc, mv gunv gorngv mbuo maaih longx nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh njaaux nyei waac se gorngv se mbuox mbuo gorngv laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh. Mbuo sienx gorngv dauh dauh mienh naaic nduov wuov mbuo maaih longx nyei jauv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo laanh dengv laanh, laanh orn laanh mienh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei jauv se hnangv naaiv. Yesu njaaux mbuo yaac gorngv mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh oc. Hnamv ganh dauh gauh camv hnangv mbuo ganh wuov nyungc. Jiex mingh da'nyeic nyungc mbuo gorngv taux Baulo oix buatc yiem sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux buo nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv. Da'nyeic nyungc maaih laanh hnamv laanh, maaih horpc fiem dongh eix. Dongh jangx mbuo gorngv wuov, naaiv benx nduov Baulo ninh duqv njaaux taux, ninh yaac duqv njaaux, nduov Yesu yaac duqv njaaux fih hnangv nyei, heuc mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh. Dongh diuc hnyouv se hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv? Yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz mbuo hnangv nor dongh diuc hnyouv? Meih yietc dauh yietc norm nduov, yietc nyungc hnamv, yie yietc nyungc hnamv. Hnangv jaax gorngv, meih maaih meih nyei ga'qiex, yie maaih nyei ga'qiex, meih maaih meih nyei eix leiz, yie maaih nyei eix leiz. Liuz mbuo hnangv naaiv haih dongh diuc hnyouv? Haih dongh diuc hnyouv nduqc nyungc duqv se mbuo guangc mbuo ganh se haah. Mbuo guangc mbuo ganh nyei nduov hnamv nyei, mbuo ganh oix nyei jauv. Se gorngv mbuo haih guangc duqv dongh wuov mbuo oix nyei, mbuo oix buatc nyei, ziex nzunc se gorngv mbuo yiem koi wuic nyei jauv nor, mbuo buatc gorngv maaih qangx nziex haih nzaeng taux gorngv yie mv dauh buatc mv nyungc, gorngv yietc nyungc taav bekc daaih, mv baac mv dauh gorngv yie buatc hnangv nor, mv dauh yie buatc hnangv nor. Liuz nor mbuo dorh daaih corngh mangc gaax, nyuoz yiem mbu'ndongx qangx naaic, an jienv mbu'ndongx qangx nyei jauv naaic, haaix nyungc mbuo haih yietc zungv zipv duqv. Nzunc baav yie buatc nyei jauv yie haiz buatc oix zuqc hnangv nor gorngv cuotv daaih bun mienh camv duqv corngh caux jienv corngh caux jienv mangc. Mv baac mv zeiz gorngv oix ninh mbuo aapv ninh mbuo caux jienv yie dongh diuc hnyouv oix yie ninh mbuo gan yie. Aeqv, ganh dauh yaac fih hnangv nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv cuotv nyei eix leiz, gorngv cuotv nyei jauv-louc daaih mbuo oix zuqc gan nzengc ninh mbuo, mv zeiz. Aeqv, camv dauh nyei mangc gaax haaix bung gauh longc duqv, haaix bung gorngv daaih nyei waac gauh maaih hniev-soux, aeqv, mbuo yietc zungv gan wuov. Aeqv, m'nziex mv doix mbuo nyei hnyouv fai? Mbuo haiz mv zuqc mbuo fai? Yie hnangv nor hnamv naaic, ninh mbuo hnangv nor hnamv naaic, yie buatc mv zeiz yietc deix, doix yietc deix, mv baac gorngv mienh camv buatc hnangv wuov, mbuo oix zuqc juangc jienv dongh diuc hnyouv caux jienv ninh mbuo oc. Longc majority, longc ninh mbuo gauh camv nyei qiex oc. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv meih ei meih ganh nyei hnyouv, yie yaac ei nyei hnyouv nor, mbuo mv maaih dongh diuc hnyouv aqv. Meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei. I hmuangv gu'nyuoz oix zuqc maaih wuov dongh diuc hnyouv. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Auv maaih auv nyei ga'qiex, nqox maaih nqox nyei ga'qiex. Meih maaih meih nyei fiem-fingx, yie maaih nyei fiem-fingx. Mv baac mbuo zuqc maaih yietc nyungc dongh wuov, meih haih ziouc duqv yie, yie haih ziouc duqv meih, meih gan deix yie, yie gan deix meih, meih nitv deix yie, yie nitv deix meih. M'nziex mv doix nyei hnyouv fai? Auv oix mingh mv nyungc dorngx, oix mingh mv nyungc, oix zoux mv nyungc jauv, mv baac yie haiz mv doix nyei hnyouv. Mv baac nzunc baav mbuo oix zuqc da'faanh buatc mv zeiz dorngc Tin-Hungh, mbuo caux duqv ninh nyei, mbuo ei duqv ninh nyei. Auv yaac fih hnangv nyei, haih ei duqv nqox nyei. Naaiv cingx daaih maaih dongh diuc hnyouv oc. Da'nyeic nyungc laanh maaih hnamv laanh, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yesu nyei mienh, lengc jeiv nyei mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se gorngv maiv maaih laanh hnamv laanh nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor haih nduov juangc jienv benx jiu-baang? Mbuo hnangv haaix nor haih maaih jiu-baang? Mbuo hnangv haaix nor haih nduov maaih lamh hnamv? Mbuo hnangv haaix nor maaih guanh yiem naaiv? Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo mv dungx mangc taux gorngv ninh gauh nduov guai fai ninh gauh hngongx fai ninh gauh maaih cong-mengh fai ninh maaih nduov gauh nduov cong-mengh mv ndongc yie fai. Mbuo mv dungx mingh ndorqc taux naaic. Mbuo yaac mv dungx mingh ndorqc taux haaix nyungc nduov mbuo nyei banh zeic zoux mv taux wuov, buatc mienh zoux duqv taux, zoux duqv gauh longx mbuo, mbuo haiz korv-fiqv fai mbuo haiz nduov mueic jieqv fai, mbuo yaac mv horpc zuqc maaih naaiv deix jauv oc. Mbuo nyei banh zeic, mbuo banh zeic mbuo maaih mbuo naaiv, mbuo zoux duqv cuotv mbuo naaiv, mbuo buangv hnyouv mbuo naaiv. Laanh oix zuqc hnamv laanh, mv gunv ninh ndongc haaix kouv fai ninh ndongc haaix kuh yiem fai, mbuo dauh dauh mienh hnangv yie gorngv nor, maaih norm qangx. Dauh dauh mienh maaih norm qangx zuqc bangc ganh dauh. Dauh dauh mienh maaih norm qangx zuqc bangc ganh dauh. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh ganh haih tengx duqv ninh ganh nzengc oc. Gunv meih maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv mv baac meih butv baengc daaih, meih daaih zuqc maaih mienh goux meih, meih ganh mv haih zoux mv duqv. Meih daaih zuqc dorh nyaanh mingh cingv mienh daaih goux meih fai, fai meih nyei hmuangv doic zuqc goux meih. Maaih qangx mbuo daaih zuqc bangc ganh dauh. Hnangv naaic mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv buatc mienh wuov qiemx zuqc tengx nyei ziangh hoc mbuo haiz mv guei mv goux nyei. Mbuo horpc zuqc, mbuo jiu-baang doic yaac mbuo se gorngv mbuo hmuangv doic, mbuo ganh fai mbuo qiemx zuqc wuov ganh dauh orn mbuo hnyouv, mbuo qiemx zuqc ganh dauh daux gaux weic mbuo. Gunv tov daaih mbuox weiv mbuox yie mbuox domh nauz ndau wuov daux gaux guanh. Yie mbuo haih mingh mangc mbuo, haih mingh daux gaux bun meih mbuo. Liuz jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei, se gorngv meih mbuo mv zuoqc mbuo haaix dauh, mbuo haih mbienc haaix dauh, mbuo mingh lorz ninh mbuo daux gaux weic mbuo duqv nyei oc. Laanh haih orn hnyouv laanh duqv nyei. Weic maaih hnamv, maaih Yesu nyei hnamv, mbuo duqv orn hnyouv yiem Yesu, Yesu hnamv mbuo, Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo jiex daaih mbuo ndongc haaix zoux haaix nyungc zuiz ndongc haaix hlo, zoux haaix nyungc zuiz ndongc haaix hniev, mbuo baamh mienh mbuo mv haih guangc duqv ninh mbuo nyei zuiz. Nzunc baav mbuo haiz zungv nyaangc mv njiec, haih guangc duqv ninh mbuo zuiz. Mv baac Yesu guangc duqv mbuo nyei zuiz nyei. Mbuo zuqc hnamv taux naaic, mbuo zuqc hnamv taux gorngv Yesu hnamv mbuo taux ndongc naaic, mbuo yaac zuqc hnamv ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Mbuo yaac zuqc guangc ninh mbuo nyei zuiz bun mbuo. Yiem Ging-Sou mbuo gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, mv maaih haaix dauh duqv siem jiex ndongc Yosepv. Cuotv liuz Yesu, mv maaih haaix dauh duqv siem jiex ndongc Yosepv. Yosepv ninh ganh nyei gorx aqv, ninh ganh nyei cien gorx aqv, dorh ninh mingh zoux nyei jauv-louc, hoic ninh nyei ziangh maengc. Mv deix yietc zungv ninh haih guangc duqv njiec bun ninh nyei gorx mbuo yietc zungv. Naaiv za'gengh siem haic nyei. Zungv taux daic maengc nyei jauv aqv, ninh zungv guangc duqv bun ninh nyei gorx mbuo. Hnangv naaic mbuo gorngv taux mbuo gorngv ga'hlen mienh aqv, mbuo zungv haiz ganh ganh nyungc deix. Se gorngv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo ganh nyei gorx-youz, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei gorx, mbuo ganh nyei youz fai zoux bun mbuo naaic gauh mun hnyouv jiex zeiz aqv. Taux naaiv naaic mbuo buatc gorngv Yosepv naaic ninh haih guangc duqv zuiz bun ninh nyei wuov gorx naaic, za'gengh Tin-Hungh nyei wuov qaqv tengx ninh, weic zuqc ninh bieqc hnyouv taux gorngv naaiv benx Tin-Hungh zoux nyei gong, mv zeiz wuov ninh nyei gorx mbuo zoux oc. Tin-Hungh baac baac bun Tin-Hungh nyei za'eix cuotv hnangv naaiv mingh. Ninh bieqc hnyouv taux naaic, ninh cingx daaih guangc zuiz bun ninh nyei gorx mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maaih qangx mbuo yaac qiemx zuqc mienh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ganh dauh yaac maaih qangx qiemx zuqc mbuo guangc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo. Hnangv naaic meih yaac hnamv yie, yie hnamv meih, laanh dengv laanh, laanh orn hnyouv laanh. Da'faam nyungc se maaih horpc fiem dongh eix. Dongh diuc hnyouv caux horpc fiem dongh eix naaic, dongh wuov norm fih hnangv nyei oc. Horpc fiem dongh eix, horpc fiem dongh eix se wuov zoux daaih ei nzengc wuov, hnangv jangx gorngv nor common nyei jauv oc. Da'faanh wuov domh zuangx mbenc daaih hnangv wuov naaic, mbuo yietc zungv ei jienv mingh aqv nyungc oc. Yietc zungv ei jienv naaic zoux aqv. Hnangv naaic mbuo mbenc daaih jiu-baang maaih haaix nyungc gong fai ni, jiu-baang maaih haaix nyungc sic fai ni, yietc zungv tengx jienv dengv, tengx jienv wuov maaih horpc fiem dongh eix nyei. M'nziex nzunc baav mbuo hnamv taux gorngv, ov, naaic wuov maaih ganh dauh nyei yie mv zuqc zoux, maaih ninh mbuo camv dauh nyei mingh zoux yie mv zuqc zoux. Mv baac se gorngv mbuo oix hinc mbuo nyei hnamv bun taux mbuo jiu-baang doic, oix hinc mbuo nyei hnamv gorngv mbuo yaac maaih buonc yiem naaic nyei, mbuo yaac oix zuqc dorh mbuo nyei buonc mingh caux jienv, dorh mbuo nyei hnamv mingh caux jienv, hinc mbuo nyei hnamv yiem naaic, bun mienh camv, bun jiu-baang duqv buatc gorngv mbuo yaac benx yietc dauh caux jienv dongh diuc hnyouv zeiz haac. Se gorngv mbuo mienh zoux haaix nyungc mbuo mv guei mv goux nyei, mbuo daaih yiem mbuo nyei, mienh yiem mienh nyei, jiu-baang maaih haaix nyungc mbuo yaac mv guei mv goux nyei, naaiv mbuo mv zeiz dongh diuc hnyouv zeiz haac. Mbuo gauh camv benx lengc nyei hnyouv, benx lengc nyei hnyouv, weic zuqc mbuo kungx oix hnamv taux bun mbuo ganh hnangv, hnamv taux bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Naaiv yiem da'nyeic yiemc naaiv oc, ninh gorngv meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fiem dongh eix. Naaiv yietc zungv yiem naaiv mbuo buatc saauv nzengc mi'aqv. Da'faam nyungc Baulo njaaux taux zatv ganh njiec oc. Njaaux taux zatv ganh njiec nyei jauv. Da'yietv nyungc zuqc nyiemc ganh zoux faix. Da'nyeic nyungc, maiv dungx douh ganh duqv longx. Da'faam, zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc. Da'feix nyungc, Baulo saauv taux Yesu nyei fiem-fingx, saauv taux Yesu nyei fiem-fingx. Tin-Hungh yaac bun Yesu duqv bou faaux hlang. Naaiv wuov mbuo buatc dongh deix jauv yiem naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou oc. Da'yietv nyungc naaiv se mbuo buatc taux Yesu nyiemc ganh zoux faix. Mbuo buatc taux jaa ninh gorngv Yesu nyiemc ganh zoux faix se ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn mv baac ninh laengz njiec baamh gen, laengz daaih naaiv baamh gen. Daaih mv zeiz kungx zoux nouh hnangv, mv zeiz dorh kuv fienx daaih bun mbuo hnangv, mv baac ninh daic weic mbuo, daic weic mbuo, nyiemc ninh ganh zoux faix. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh maaih qaqv, ninh maaih lingc, ninh maaih hatc maaz caux Zaangc Diex fih ndongc fih hnangv. Mv baac ninh laengz nyiemc ninh ganh zoux faix wuov dauh, njiec taux baamh gen daaih zoux nyei nyungc-nyungc bun Zaangc Diex nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc nyiemc ganh zoux faix oc. Nzunc baav mbuo maaih ceng-hlo nyei jauv fai mbuo haiz mbuo ganh wuov, haaix jangx mbuo gauh maaih cong-mengh gauh hlang ganh dauh fai? Mbuo gauh maaih ganh dauh fai? Yie gorngv, yie nzunc baav yie gorngv, yie haiz yie ganh yie gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih hnangv naaiv. Se gorngv yie maaih gauh camv naaiv nor, m'nziex yie haih zoux maux, m'nziex yie haih mangc faix ganh dauh, m'nziex yie haih zoux daaih wuov maiv nzueic, haih hinc nyei fangx zeiv daaih wuov zoux maux bun ganh dauh, zoux daaih mv nzueic bun ganh dauh. Aeqv, mbuo oix zuqc hnangv nor hnamv. Aeqv, mienh maaih nyei mienh mbuo yaac mv dungx mingh mauv gorngv, o, ninh mbuo maaih, mbuo haiz korv-fiqv haic mbuo, ninh mbuo gauh maaih mbuo, ninh mbuo gauh mingh duqv go mbuo, ninh mbuo gauh maaih banh zeic mbuo, cong-mengh gauh hlang mbuo. Mbuo yaac mv dungx hnangv naaic hnamv oc. Mbuo hnamv gorngv mbuo maaih mbuo naaiv gaux aqv. Mbuo maaih da'faanh mbuo maaih yiem duqv jiex hnoi duqv aqv. Mbuo zuqc hnamv gorngv, yie maaih mbuo naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei fuqv bun yie maaih mbuo naaiv. Hnangv naaic ziex nzunc bun mbuo gorngv, yie hnamv taux yie ganh gorngv, se gorngv yie maaih gauh camv naaiv nor, yie mv hiuv duqv gorngv yie dongh wuov dauh mienh fai oc. Yie mv hiuv duqv gorngv yie dongh wuov dauh mienh fai, m'nziex yie benx dongh wuov gorngv waac maux nyei mienh fai, m'nziex yie benx zoux maux nyei mienh fai. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh nyei mienh nyei hnyouv nyei. Mbuo cuotv seix daaih, Tin-Hungh hiuv nzengc weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo maiv dungx douh ganh duqv longx. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, maiv dungx douh ganh duqv longx. Maaih ziex nyungc mbuo kungx douh mbuo ganh duqv longx hnangv, weic mbuo mv oix zoux nyei jauv. Maaih gong mbuo yaac mv oix tengx. Maaih ziex nyungc gong-bou mbuo yaac mv mingh dengv, mbuo yaac mv mingh tengx. Naaiv benx mbuo douh ganh duqv longx zeiz haac. Mbuo kungx haiz oix yiem biauv, oix yiem mbuo ganh nyei kuh yiem nyei, mv mingh nyauv taux haaix nyungc, mv mingh nyauv taux ganh dauh fai mv mingh nyauv taux mienh zoux nyei gong-bou. Mbuo kungx hnamv gorngv, o, yie mingh taux naaic duqv tengx mv duqv ninh mbuo fai, fai mingh taux gorngv haih jiex gorngv nor, o, maaih ganh dauh nyei lorqc, ninh mbuo haih ganh dauh zoux duqv nyei, yie mv zuqc zoux aqv. Naaiv benx ninh mbuo, mbuo ganh lengc nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo nziex mbuo gorngv, o, yie haiz nduov naaiv jauv go haic, yie mv oix mingh. Yie haiz mingh taux ninh mbuo biauv naaic ga'naanh haic, yie yaac mv oix mingh weic zuqc ninh mbuo biauv hepc haic, mingh taux ninh mbuo biauv dorngx hepc haic. Mbuo mingh taux maiv dorngx yiem maiv dorngx zueiz, yie haiz mv faanh mingh aqv. Fai yie haiz nduov lueic mv mingh aqv, nduov mingh taux nduov maiv dorngx yiem daaih mbuo zuqc souv ga'nyiec kouv haic. Kungx hnamv taux ganh, kungx hnamv taux ganh gorngv nduov mingh taux mbuo nduov mv duqv kuh yiem nyei jauv. Ziex nzunc yie ganh nduov lengc jeiv nyei mv dangh naaiv juangv nyei ziangh hoc oc. A'hnoi yie mbuo gorngv oix mingh ตลาด, mingh ตลาด gorngv mbuo auv, naaiv ziangh hnoi yiem biauv naaiv kouv haic, mbuo mingh haaix ndau fai? Mv baac hnamv hnamv hnamv, naaiv mingh naaic haiz kouv nyei niaa, duih zieqv mbiungc nziaaux yaac hlo, naaiv mingh haiz kouv nyei, yiem biauv gauh longx. Douh ganh yiem biauv gauh longx. Mbuo se mv mingh aqv, ziex nzunc mbuo mingh, mbuo mienh maaih jienv zeqc naanc fai qiemx zuqc mbuo daux gaux fai mingh tengx ninh mbuo fai, mv baac mbuo haiz juangv haic yiem mi'aqv, kouv haic yiem mi'aqv, douh mbuo ganh duqv longx. Zeiz haac, douh mbuo ganh duqv longx. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv ganh dauh nor, mv gunv kouv fai mv gunv jauv go fai, mv baac mbuo mingh orn ninh nyei hnyouv, mbuo mingh dengv ninh, mbuo mingh tengx ninh, mbuo zuqc guangc nqoi mbuo ganh douh ganh duqv longx nyei jauv oc. Mv dungx hnamv taux ganh duqv longx nyei jauv. Zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nor, mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nor. Yesu hnangv jangx mbuo gorngv nor, Yesu yiem tin-dorngh gu'nguaaic njien-youh kuh yiem nyei dorngx, njang-laangc haic nyei dorngx, mv baac ninh weic jienv ninh ganh nyei weic oc, siev jienv ninh ganh nyei weic, siev jienv ninh ganh nyei dinc, njiec taux baamh gen daaih. Corc se mv zeiz cuotv seix yiem hungh dinc, corc se mv zeiz cuotv seix yiem ndau buoz-tou mienh nyei biauv, mingh cuotv seix yiem maa laanh gu'nyuoz la'hlopv jiex nyei dorngx, maaih wuov maiv cing-nzengc nyei dorngx, za'gengh juangv nyei dorngx, yaac yiem jienv juangv nyei ziangh hoc, kouv haic nyei dorngx. Benx yietc dauh wuov cuotv seix daaih kouv haic nyei. Weic naaiv wuov Yiutai Mienh ninh mbuo maiv haih zipv Yesu weic naaiv. Ninh mbuo gorngv benx hungh nyei mienh naaic oix zuqc benx hungh dorn. Ninh mbuo expect ninh mbuo nyei, ninh mbuo hnamv gorngv benx hungh nyei mienh naaic cuotv seix daaih yiem wuov hungh dinc cuotv seix daaih fai benx hungh fai haaix dauh wuov maaih mengh maaih hoc nyei cuotv daaih benx hungh. Mv baac Yesu cuotv seix yiem maa laanh benx dauh wuov fu'jueiv, doh naanc nyei fu'jueiv, kouv nyei fu'jueiv. Cuotv seix daaih ninh nyei die maa benx wuov zoux ndiangx nyei zaangc lo haaix. Hnangv naaic mbuo nyei fu'jueiv caux jienv mbuo hlo daaih naaic, mbuo dorh hlo daaih naaic, mbuo laangz zaangc haaix dauh yaac hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv nyei. Hnangv naaic mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih gorngv ninh claim gorngv ninh benx Tin-Hungh, ninh benx hlo jiex wuov dauh naaic, haaix dauh yaac hiuv ninh nyei oc. Meih naaic haaix dauh nyei dorn niaa? Meih naaic haaix dauh nyei dorn niaa? Zungv maiv haaix dauh bouh meih faaux daaih gorngv benx Tin-Hungh, meih ganh gorngv meih ganh benx Tin-Hungh. Hnangv naaic naaic ninh mbuo zipv mv duqv. Yiutai Mienh zipv mv duqv, zipv mv duqv Yesu gorngv nyei waac. Hnangv naaic cingx daaih ninh mbuo cingx daaih maiv haih sienx Yesu. Taux ih zanc mv baac hnangv baac yie gorngv nzunc mi'aqv. Taux ih zanc mv baac ninh mbuo sienx Yesu nyei, za'gengh sienx gan Yesu wuov deix naaiv, yiem I^saa^laa^en naaic maaih 6%, maaih 6%. Wuov deix naaic yangh loz-jauv zaangc zaangc, ninh mbuo daaih zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu naaic benx wuov hungh dorn. Ninh mbuo hnangv naaic sienx. Naaic Jew mv fingx mienh ninh mbuo naaic. Jiex mingh mv baac nduov wuov Baulo yaac saauv taux Yesu nyei fiem-fingx. Yesu nyei fiem-fingx se benx zatv ganh njiec, zatv ganh njiec. Yesu se nduov wuov benx yietc dauh haih zatv duqv ganh njiec. Maaih qangx mbuo buatc ninh yaac qiex jiez nyei zeiz haah? Mbuo buatc ninh yaac qiex jiez nyei, hnangv norm qangx mbuo buatc ninh qiex jiez. Mbuo buatc mienh dorh ga'naaiv mingh la'baaix dorngh maaic, ninh qiex jiez. Ninh qiex jiez. Naaic ninh yaac maaih ninh nyei ga'qiex nyei, mv baac ninh naaic dorngc nyei fai? Ninh qiex jiez nyei ziangh hoc naaic ninh qiex jiez dorngc nyei fai? Mbuo daaih daaih hnamv gaax, ninh qiex jiez dorngc nyei fai? Mienh dorh ga'naaiv daaih yiem la'baaix dorngh maaic, ninh taux wuov ninh buatc hnangv dorh daaih baav jienv hnangv wuov zoux seix nyei biauv nor, ninh qiex jiez bouh wuov deix nyei ga'naaiv waan mbaang nzengc. Naaic benx qiex jiez nyei jauv, ga'qiex nyei jauv. Mv baac ninh mv zeiz zoux weic dorngc nyei jauv oc, weic zuqc ninh oix buatc la'baaix dorngh benx baaix ceng Zaangc Diex nyei jauv, benx dorngx, yietc norm dorngx cing-nzengc nyei dorngx, mbuo daaih daaih wuov taaih Tin-Hungh nyei dorngx, mv zeiz daaih daaih benx wuov mv maaih yietv mv maaih nyeic nyei daaih daaih benx za'naaic benx hei mi'aqv, daaih daaih benx wuov mbuo maaiz maaic nyei dorngx mi'aqv. Hnangv naaic ninh weic naaiv ninh qiex jiez weic zuqc baamh mienh maiv gan maiv muangx Yesu nyei waac. Hnangv naaic ninh yaac maaih nyei, ninh maaih ga'qiex nyei, mv baac gauh camv ninh se benx yietc dauh dongh wuov suonc hnyouv, suonc hnyouv, maaih hnyouv. Mbuo yaac wuov buatc taux Yesu zoux nyei nyungc zeiv, ninh za'gengh benx yietc dauh baamh mienh. Gunv ninh benx hungh dorn mv baac ninh njiec daaih benx yietc dauh nduov fu'jueiv pou-tong nyei mbuo baamh mienh. Hnangv naaic ninh nyei fiem-fingx se benx yietc dauh suonc nyei oc. Mbuo buatc nduov mbuo mangc ninh nyei nduov dongh linh nyei fangx wuov, fangx nangh wuov, mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih ninh se benx yietc dauh suonc nyei, gorngv waac suonc nyei, gorngv haaix nyungc ninh manc-manc gorngv. Ninh yaac hnamv ndo nyei, mienh gorngv haaix nyungc ninh yaac mv dau. Mv baac ninh gorngv nyei yietc nyungc yietc joux yietc joux waac ninh gorngv daaih bun mienh maaih lamh oix zuqc hnamv ndaauv nyei, hnamv jangv nyei, zungv hnamv mv mengh baeqc nyei. Hnangv naaic ninh zoux nyei wuov, buatc mienh se gorngv maaih ziex nzunc mbuo buatc wuov, mienh gan jienv mingh, oix lorz jauv zorqv ninh, oix lorz jauv dorh la'bieiv zong ninh. Ninh mv caux wuov deix nzaeng, mv caux wuov deix borngz, ninh lorz jauv simv suonc hnyouv nyei oc. Hnangv naaic mbuo nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie ganh yaac fih hnangv nyei, yie benx yietc dauh nduov, se gorngv mv zeiz buatc jiex nyei mienh wuov, yiem go nyei mienh fai mbuo mv zeiz zanc-zanc caux nyei mienh nor, yie benx yietc dauh nduov, yie mv nangc maaih waac mingh caux ninh mbuo gorngv, mv nangc nduov waac zoqc nyei mienh oc. Mv baac zuov caux yiem mbuo longc qangx nor, mbuo haih nziaauc doic nor, yie benx gorngv waac camv nyei wuov dauh. Yie benx yietc dauh yaac gorngv waac camv nyei, yaac gorngv waac cou nyei, nzunc baav gorngv waac daaih wuov cou nyei oc. Gorngv waac zaqc nyei, gorngv waac cou nyei. Mv baac ganh dauh se gorngv yie mv buatc jiex nyei mienh nor, yie waac zoqc deix nyei, yie mv nangc mingh caux ninh mbuo gorngv waac. Naaiv se yie nyei fiem-fingx. Mbuo buatc taux gorngv Yesu naaic, ninh nyei fiem-fingx yaac nduov waac zoqc nyei mienh, ninh yaac nduov suonc nyei mienh. Ninh zatv duqv ninh ganh njiec maaih ziex nyungc nduov, ziex norm dorngx mienh zunc jienv nduov. Ninh yietc norm mungv mingh norm mungv, yietc norm laangz mingh norm laangz, mingh maaih nduov Faa^li^si mienh zunc jienv mingh, gan jienv mingh, lorz jauv daaih zorqv ninh, daav za'eix zorqv ninh, oix mborqv ninh, oix dorh la'bieiv zong ninh. Ninh lorz jauv simv, ninh mv caux deix nzaeng. Naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo buatc taux gorngv Yesu nyei fiem-fingx hnangv haaix nor, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc zuangv Yesu nyei fiem-fingx oc. Nzunc baav mbuo haiz nduov mienh gorngv daaih nduov mun mbuo nyei hnyouv fai mienh gorngv daaih za'gengh mbuo haiz zungv zatv ga'qiex njiec, mv baac mbuo oix zuqc hnamv taux Yesu hnangv haaix nor maaih suonc hnyouv bun ganh dauh weic zatv ganh nyei ga'qiex. Mbuo yaac oix zuqc hnangv maaih Yesu nyei fiem-fingx hnangv naaic oc. Tin-Hungh bun Yesu duqv bouh faaux hlang. Mbuo buatc taux nqa'haav laai wuov Yesu nduov, Tin-Hungh yaac bun, Tin-Hungh bun Yesu nyei mbuox duqv bouh faaux hlang. Jiex mingh da'feix wuov, Baulo saauv taux Yesu fiem-fingx dorh jai gorngv wuov, naaic jai borqv wuov, nduov yie la'kuqv jangx zorqv cuotv mv baac dongh deix naaiv ninh maaih taux Yesu nyei fiem-fingx, Yesu nyiemc ganh zoux faix, Yesu za'gengh Zaangc Diex paaiv nyei waac ei nzengc zeiz haac. Ninh mv zeiz daaih taux yiem wuov zoux ninh ganh nyei gong-bou, mv baac ninh gorngv, dongh yie gorngv nyei waac naaic mv zeiz yie nyei waac. Yie gorngv nyei waac naaic benx Zaangc Diex gorngv nyei waac. Zaangc Diex tengx yie, bun Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac. Hnangv naaic ninh haiz Tin-Hungh mbuox ninh gorngv hnangv haaix, ninh hnangv haaix zoux. Ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac, ninh ei Zaangc Diex. Mbuo baamh mienh, mbuo mv haih ei nzengc Yesu lorqc. Yie yaac mv haih ei nzengc. Yie yaac sienx gorngv mbuo dauh dauh mv haih ei nzengc. Mv baac mbuo wuov oix zuqc jangx jienv gorngv maaih ziex nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv, dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv Yesu fai Tin-Hungh paaiv heuc mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc? Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc? Se gorngv jiu-baang mienh gox buatc mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc, jiu-baang ziex sic mienh yietc zungv buatc mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc, horpc zuqc tengx haaix nyungc gong-bou, mbuo horpc zuqc tengx jienv dengv deix gong oc. Mv zeiz haaix jangx gorngv nor, mbuo haiz kouv haic, yie mv oix zoux naaic weic zuqc naaiv nduov, yie haiz zoux jienv naaiv yie zoux mv duqv, yie kouv haic. Nziex ziex nzunc mbuo ganh hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnangv, mv zeiz nduov ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei Yesu paaiv nyei waac, mv zeiz ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Tin-Hungh paaiv nyei waac se bun mbuo, mbuo oix zuqc maaih noic diev nyei oc. Mv gunv mbuo zoux duqv mv duqv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh tengx jienv mbuo, Yesu yaac tengx jienv mbuo. Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong. Mbuo ganh mv maaih banh zeic zoux, mv baac Tin-Hungh bun wuov Singx Lingh dorh mbuo zoux oc. Yiem naaiv 6 zaang, 6 yiemc mingh taux 8 yiemc naaiv ninh gorngv taux nduov, Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx ni. Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh nyei maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh, ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc wuov yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mv deix naaiv benx nyiemc faix nyei jauv, nyiemc ganh zoux faix nyei jauv. Maiv ei mbuo ganh nyei aapv eix aqv. Mv ei mbuo ganh oix zoux nyei jauv aqv. Ei nzengc Tin-Hungh, ei nzengc Tin-Hungh bun mbuo zoux, heuc ninh zoux haaix nyungc. Jiex mingh kang naaiv mbuo buatc taux nqa'haav laai oc, 9 mingh taux 11 wuov ninh gorngv taux Tin-Hungh bun Yesu nyei mbuox duqv bouh faaux hlang. Yesu nyei mbuox yiem mv norm baamh gen. M'nziex ih zanc mbuo buatc wuov janx, mbuo heuc janx-doqc mv baac Mexico, Mexican janx nor, ninh mbuo maaih mv norm mbuox nyei oc. Ninh mbuo heuc Yesu mv norm mbuox ninh mbuo maaih nyei oc. Maaih, ninh mbuo heuc Jesus nor, ninh mbuo mv zeiz gorngv Jesus, ninh mbuo heuc Jesus. Mv baac mbuo ei mbuo nduov nyei Meiv Guoqv nyei waac nor, mbuo gorngv Jesus oc. Tin-Hungh bun mv norm mbuox naaiv za'gengh bouh faaux hlang jiex yietc zungv nyei mbuox oc. Yiem baamh gen maiv haaix dauh nyei mbuox duqv ceng taaih camv jiex ndongc Yesu zeiz haac. Maiv haaix dauh nyei mbuox duqv ceng bouh hlang faaux ndongc. Mv gunv benx hungh diex, benx hungh ndongc haaix maaih mengh maaih hoc, mv baac maiv haaix dauh nyei mbuox duqv nduov maanc fingx nyei mienh ceng taaih ninh. Kungx Yesu nyei mbuox. Ih zanc naaiv norm-norm deic-bung, norm-norm saengv, mbuo mingh taux haaix norm deic-bung yaac maaih sienx Yesu nyei mienh aqv. Mingh taux jiex gemh hlang yaac maaih sienx Yesu nyei mienh aqv. Norm-norm dorngx maaih mienh sienx Yesu, maaih mienh ceng Yesu nyei mbuox, maaih mienh taaih Yesu nyei mbuox. Taaih deic nyei hungh diex maaih mengh maaih hoc gau, mv baac maaih haaix dauh ndongc haaix maaih mbu'ziex norm deic-bung taaih ninh, ceng ninh? Kungx Janx-Taiv deic-bung mienh ceng ninh taaih ninh gauh camv hnangv. Ga'hlen nyei mienh mv paanx taux ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc guen taux ninh mbuo zeiz haac. Mv maaih haaix nyungc guen taux ninh mbuo. Ninh mbuo daaih buatc pou-tong nyei hungh hnangv. Mv baac Yesu nyei norm mbuox, mingh taux haaix dauh maaih mienh baaux nzung ceng ninh zeiz haac. Mingh taux haaix maaih mienh baaux nzung ceng ninh, mingh taux haaix maaih mienh zunh ninh nyei mbuox. Taux setv mueiz hnoi Tin-Hungh oix bun Yesu duqv bouh faaux hlang jiex mingh caux Tin-Hungh zueiz jienv mbiaauc maengx bung. Taux nqa'haav laai hnoi ninh oix benx Ziouv gunv lungh ndiev. Dongh mv norm mbuox ninh oix benx Ziouv gunv lungh ndiev. Dongh meih mbuo ih ndorm nduov daaih zaih mv duqv haiz uiv nduov Ging-Sou nyei waac yiem Ko^lin^to 15 zaang, 1 Ko^lin^to 15 zaang 1 yiemc mingh taux 33 yiemc fai 35 yiemc. Duqv njaaux taux gorngv paan nangh nyei jauv. Ih ndorm wuov gorngv sienx Yesu nyei mienh, mv sienx Yesu nyei mienh duqv paan nangh fih hnangv nyei. Naaiv yaac yiem Ging-Sou gorngv nyei oc. Taux nqa'haav laai Yesu daaih nyei hnoi, dauh dauh yiem wuov zouv ga'ndiev, yiem wuov ga'ndiev ndau-beih wuov, oix cuotv daaih. Dongh wuov sienx ninh nyei mienh wuov deix wuov, nyiemc Yesu benx Ziouv wuov dauh wuov, m'dauh nyei mbuox naaic, m'dauh naaic duqv paan nangh daaih, duqv mingh caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc yiem tin-dorngh. Naaiv mbuo nyei hnamv zeiz haac. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv dongh naaiv. Aeqv, dongh wuov maiv gaengh zipv Yesu nyei mbuox, duqv haiz nyei, duqv haiz jiex Yesu nyei mv baac mv zipv, weic zuqc ninh maiv, ninh hnyouv ngaengc, ninh reject, ninh nyei hnyouv maiv zipv. Se gorngv mienh naaic dongh wuov cuotv seix daaih mv duqv haiz jiex Tin-Hungh nyei dongh wuov norm mbuox, mv duqv mienh mbuox jiex Yesu nyei mbuox, Taux ninh mbuo nor mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, nyungc naaiv mbuo mv hiuv duqv aqv. Nyungc naaic taux ziangh hoc naaic Tin-Hungh ganh bun paaiv bun ninh mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv nyei waac naaic, Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, dongh wuov hiuv duqv Yesu, dongh wuov mbuo maaih qangx mbuo mingh mbuox ninh mbuo mi'aqv. Yie mingh taux mbuox ninh mbuo gorngv Yesu dongh haaix dauh haaix dauh, Yesu naaic meih sienx Yesu naaic meih duqv ziangh maengc hnangv nor hnangv nor. Liuz nor ninh mbuo maiv zipv m'dauh, se gorngv m'dauh mienh naaic ninh mv zipv Yesu, ninh benx hnyouv ngaengc, ninh wuov reject, ninh wuov maiv zipv. Nor taux nqa'haav laai setv mueiz nyei hnoi, dauh dauh mienh mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, oix paan nangh daaih yiem ga'ndiev zouv jiez sin daaih. Maaih deix buov muonc nzengc daaih mingh faatv jienv wuov haav wuom wuov, m'deix mbungv naaic aengx da'nqaang nzuonx daaih gapv jienv oc. Aengx da'nqaang daaih gapv jienv, aengx benx yietc norm sin, dongh wuov mv zeiz baamh gen nyei sin, mv baac hnangv Yesu nor ninh daic mingh, ninh paan nangh daaih, ninh nyei buonv-sin naaic goiv yienc benx ganh norm sin mi'aqv. Mv zeiz dongh wuov yiem corc se benx jienv baamh mienh nyei sin wuov. M'daaih dongh wuov norm sin dongh ninh cuotv daaih wuov, ninh hinc bun mienh buatc, m'daaih buatc dongh wuov norm sin, mv baac ninh nyei buonv-sin gu'nyuoz naaic ganh nyungc mi'aqv. Ninh haih faaux lungh, ninh haih faaux lungh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, taux norm ziangh hoc mbuo dauh dauh mienh, sienx Yesu nyei mienh, paan nangh faaux daaih, gapv jienv Yesu, Tin-Hungh oix bouh mbuo faaux hlang, oix bouh mbuo faaux taux gu'nguaaic tin-dorngh caux Yesu juangc wuov dorngx yiem. Hnangv naaic juix deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic dorh nzuonx mingh hnamv oc, dorh nzuonx mingh corngh. Yie gorngv daaih maiv nangc wuov maaih paaiv mengh, mv baac bun meih mbuo dorh nzuonx mingh aengx doqc. Yiem naaiv wuov Fi^lipv^poi da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc naaiv bun mbuo dorh nzuonx mingh mangc oc. Hnangv naaic nor mbuo borqv jienv